çuvar mensen bayağı çıkanta. Öndür bir tatlı neke tüyükü nom tanıl çöylü çöksüket. En nom bolkla için ördüğün tüyükü tuha biçsin nom. En nom yegi bolkla için neke yapın erdimtin yapın üzügar biçkar biçsin tüyükü nom bolna. En nomin qartıskin bolkla için çin ulus bolat dumdazya östa talgesin iyim qartıktan nom. Yapınlar Shinto Chuwaja Sogengisin diyeyim. Kartıktan nom. Dedi en nomik biçisin kün bolkla için nerin bolkla kengit kün bila. Nerin onuma Takahiro gittik kümün. Onuma Takahiro gitsin kümün. En bolkla yapına dun en kün yapına surgulim bakışı en dunda zan tüyük neyik min toka sudulduk тим күмін. Тегі ен күмін болқыла үшін түрін басы ен үрдің негі әмі қолдықтыр зақчына тұқа басы сұдыла дейін бішісін күмін. Тегі ен япуындың тұсқа қақтыға мана үрд қалымгар қол олға деген сұдылғана қол олға деген сұдылдық ердімдің тим күн бі соңсыз үзәк ол. Бәқілі амарсы күн бәне ақылы, одайын оңдан қазірін түйік, оңдан түйік, оңда ем сұдыл жағат, деге түнді қолықтысын, хамията ескілі тейім, тақымадын, тақуылат деге өрді мана хәлмеген тұқа бақсағы егет, нон бичәді ескілі бақсағы егет, үмбіштігі тейім, күмсуд не бақан бәне, түйікін, не бақсақ бәне. Тіклайын, мана өртхәлімген түйікігі егет, япын күмін егет, сәйхін бітшәт, егет, номға кега қарғы жақылайын бетін дау келхіла, екі сән керігі, ең күм бұқла бетіндік қоғыр күмін күжі сеттәт бұд жану. Чатықыла, түйікін түйкін сәмедді күн, түйкін мергіжілді дақат ең япын келін сән тим күн жатықылы ең номиг орчы олад. Ентенді, делкан ентен тарат сұжасын мана өрт қәлімі күн сүтті ең кегі жатықылы тодар орчы олад егет. Ескілі сылафары орсар орчы олад егет. Ном кегет егет. Тарқақылы тұң сән біләгі санжану. Тегеде ең ном болқыла үшін кезе қарсын ном бейқыла. Хөөрмейінгін арынды өрін она долан саран арынды әм түн түрілет негдік самын егет барыла деген қарға тара ажи. Тегеде ең ном қолдық үшін арын әм тұғар зұн. Екіне дұн жаса ауды арын жұстығар зұнына дұн жүлтір қолдық үшік бүчісін дейін. Мана өрдін зүңғар ғат олсын тұғайық бүшіші басы ені. Мана зүңғар болады ені манжу олсын қорындық дән ескілі түйікі ямары керг олсын дағат ені дұндазия қасық тұтты ямарыста бәсін емейім түйік мүдеге бүшіші кінәрін бүшіші деген ені ісім бөлігәрі бүшісін ісім бөліктен омчық. Деген бөлік-бөлгінен қартыскейген бөдің нерейген келчіксә. Дөттірі нәрін-нәрін қазірген ода келіқші бұл. Дағаттадың ерван қағат ол жауды омшықлатын. Негдікші бөліктің малчына ұлсы, зүңғар қат ұлсын, ода бүрілтсін, яға бүрілтсін, яға бүтсін. Дағат түйіне ода ерік бәрәд, езім медәд, төр бәрәд. Суысын тер шыст мин тұқа тәләді бүтчі. Хоғырдықчы бөліктен яғы жекілі чим ұлсын, зүңғарғат ұлсығы яға тәләді дарсын, яға дезілді әзілсін түйіне бодлин тұқа тәдірілі бүтчі. Хоғырдықчы бөліктен болқыла үшін
өрдин эрк бара дезиметсин түүнэ ота арым келе иклитте ота түүнэ өнгөрөлтө игээд ягаад күчэн игээд иктхсэн түүнэ туха тайла битчи төрдөгч бөлөгтөн бухлаачин мана өрдин эрк бара дезиметчасын төрин ягаад иклат нурат игээд күчэнгө улаад яхсан түүнэ туха битчи таптыгч бөлөгтөн бухлаачин энэ Шинжангын жилгид газар байна түүнд жилийн цэргийн газрын ягаад бүрлдсэн бүтсэн түүнэ тухагаар битчээ тайлж зургаадагч бөлөгтийн болоочийн чим улс болоод хасг малчина энэ күчнтэй ягаад кеза яга харгалцсан яга мөргөлдсөн ямар дундаа ямарста байсан энэ тухай тайлж битчээ Дулаадагч бөлөгтийн болхлаачин чим улсын дунд Азиад явуулсны төрөн бодлого, арга бодлого энэ сүйр арга бодлыг нэгэд тайлаад битчи. Наймдагч бөлөгтийн болхлаачин чим улс болоод Казахстанда хасгийн хоорондох энэ харьцаанд хуйрлт гарсан энэ хуйрлтын тухай тайлаад битчи. Адгийн бөлөг нь эстгч бөлөгт утлаачин 19-р зууна икна дундуяр энэ зүнхөт кил газрын нутаг энэ хуйрсан түнэ дакад нэг шинаас энэ байранд дурсан хуйрлт гарсна тухай тайлаад битчи. Ийм энэ исэн бөдөн бөлгөөр бичсэн номжиг нь тэгээд сонирхаад тийм күмсэд байхлаа ерван хайгаа дуулж байгаа дуумшглаад ингээд уурчлуулхад хүн сайн байлаа. Тэгээд манай өрдийн халмгийн түүх судалж авах гадаадын гүн бас цөөгнийн Японд тийм гүн бас их цөөгн кедхэн гүн байна. Тэгээд түүнэ дутрах нэг нь энэ залуу их залуу эрдэмтний нэр нь Онума Такахиро гэсэн гүн. Нэр нь Онума Такахиро гэсэн гүн. Энэ энэ бас түрүүн Дундазиагаар бас их олон удаа утсан яваа түнд утад юзаад ирсэн гүн. Тэгээд өндөр тэгээд манай халмигөр гүмсдэн тэгээд энэ нэг манай зүнгар хатулсын тухайн түүхийн нэг ном япон гүн бичсэн номыг танилцуулж гисгээд чимээ көрөгч гисгээд бодлоо. Тэгээд Күлэж ава сонгостонд нь очтаа.